Smisha Cullen Braid, Stúrthóir, Athar, Finscéal Pháidí agus an tÁdh. Cad tú gael? Go háint a cluifi ceala seán. Wat ceann dúnach? Tá bád imi. Dún de chlab. Ó rite me, na gabhí seo. Tá furin le gumí. Blodcrais, ní ná an chreic seo, tá bád fánachlumm. Leis an tÁdh, bhí sé sin lonithe le Gulamara agus le lads ar, Gaeilge an chéiteanga acu agus, níor ein bearla ar bet sa scoileán sin. Ach mac an Athar lonithe I Maileach Clia, bunathe ar móga hain go pointe, agus is óga bhí ann, bhí an Gaeilge agin sa bhaile le Athar, ach, las muid an teach as bearla bhí gist. Like, má tá gachéine siúil sí sráid graftain I Maileach Clia le Gaeilge, tá rudicín fao sin nach an réileach ar nói, so tógann sé an luchfeach na machas an scéal. Your dad only ever speaks Irish, doesn't he? Hey Dad, how the hell do you know what he's saying? So he fucking speaks it as well. Yeah, say fucking Irish. Say tits in Irish. Say your ma's a fat bitch in Irish. Come on, you sap, say something in Irish. Bhí Gaeilge Somália, bhí Athar le Gaeilge linn, cíle sé sin go raibh mar difriúil ó gachéine eile, agus nuair bhíonn tú óg níl tú géirí bheith difriúil. Ach, de raibh mar hain tú aníos, tuigeann tú, bhbhruntanas agus mar rud ionintach é gur thug Athar an teanga dún. So ar bhealach, nuair bhí me scríb mac an Athar, bhí me solas a gabháil leiscéal a ceapan go raibh mé buíocht dó as ucht an rud a rinne sé agus an dua a chuir sé ar féin leis an teanga a thuirt dún. Finscéal Pháidí is scéal green atá an. Hiorcas. Credan siad gohfuil na finscéalta seo ar fad siad fíor agus goil siad fós I tarlú sa dain atá timpeall. Ó thaobh daoine nach bhfuil taithí aisteoireachta acu agus bin an cás le annachchuid is na daoine óga dúsáidimars na scoileán seo. Leis an aisteoireacht ar bhealach is súgra atá gceist agus tar nóid tá páistí níos giúra don súgra más mar ná mar atá daoine fásta. Mar nuair héimid an ís tá muid is dúna síos na levéil sin atá ionan agus an éiríonn daoine níos dáiríre de raibh mar hain sin níos. Bíonn tú luirg an ceangail sin ar tú hain agus an aisteoir ar chétal síos. Bíonn tú luirg éirim móthúcánach, bíonn tú luirg oscailteacht, fuinneamhar le, nó cúnasfí le amantaí. Rud amháin go níorim hain isteach ar ná bím sé tuairt aird ar chunas mar bhíon an aisteoir agus iad ciún nuair nach mín línta acu. Na spásanna sin idir na línta. Mar ceapan má bhíonn tú a breanú go crin ar an aisteoir is na hamantaí sin go dhéifidí sáis leargus ar tuiscint an aisteoir ar an charachtar ar saol inmhánach an charachtar. De chur meán obairisteach ó thaobh storyboarding agus mar sin de. Tá mé sáis an grá le fear camera agus tá antócha leis an chéir atá acu siúd. Sin an gramadach a bhaineann leis an meán seo. Agus is teanga é an scoileánaíocht agus an stúrthóirt is docha. Ní deolalam go mbíonn an scoileán críochna riamh mar a bhí sé ag an tús idir chligean. Tá sé dulhéanta an fís sin a chuirgríoch go thomláin. Ach sin rud má freisin mar tarlíonn rudaí nach mín cuine le agus churann siad leis an scoileán nó tugann siad sáis charachtar faoi lecho. Grud scéaltar faoin gláán tarnchachtam. Mar sáis mór drámaí an tíal, is féidir ar fad is a bhrúisteach nó a eiscint leis stig den sáis éanaid sin den chláán. Tá tarint sin an dumsa ceapan tá chláán an himmeldum mar ábhar mar ábhar drámaíocht is docha. Scríb mé mac an Athar ceapan láúthó, just tháina sé mac asam go hána éasca. Bím sé brenne siar an tam sin inis agus sáis cua agam de chécho éasca sa bhí sé. Mar tá scríbhóirt an Jackar, is cin credim héin gur bé an scríbhóirt an céir is Jackar a gur féad le dhéanamh, tá sé an dúpláánach.